Cúpla focal Gaeilge. كلمات قليلة باللغة العربية. Gaeilge. عربي. Dia dhuit. السلام عليكم. Slán leat. إلى اللقاء. Go raibh maith agat. شكرا. Tá fáilte romhat. أهلا بك. Fáilte. أهلا. Fáilte go hÉirinn. مرحبا في أيرلندا. Gabh mo leithscéal. عفوا. Tá brón orm. أنا آسف. Cad is ainm duit? ما اسمك؟ Tá áthas orm bualadh leat. سررت بلقائك. Conas tánn tú? كيف حالك؟ Tá mé go maith, go raibh maith agat. أنا بخير، شكرا. Sláinte. بصحتك. Cé as thú? من أين أنت؟ Cén tír as a dtagann tú? من أي بلد أتيت؟ Ar mhaith leat Gaeilge a fhoghlaim? هل تحب أن تتعلم اللغة الأيرلندية؟ Sí an Ghaeilge teanga dhúchais na hÉireann. اللغة الأيرلندية هي اللغة الأصلية لأيرلندا. Níl aon Bhéarla agam. لا أتكلم الإنجليزية. Go raibh maith agat as cuidiú liom. شكرا على المساعدة.